kereta api. Boleh? Nggak boleh sekarang, kita turun. Kelewatan nyebrang. Lah kan nyebrang tok. Tuh. Maksudnya mau ke rumah sana. Gue contoh. Turun gini. Beda. Tuh dia ada kereta yang lewat deh. Dua itu loh. Mbak. Betul apa? Jangan. Oh mundur deh. Malah kan lewat dulu antar lewat darat terus sampai kereta banyak kan langsung kan dikemas Wes ini wes. Tuh ke kereta. Tuh ya. Dadan masih Dodo. sejauh bereng kacung niti jam 5 lagi. sederek bu Nggih, nggih. Masih tahu. ini ada yang mau berangkat penataran deh ke Surabaya deh jam 5 di sini. Tuh itu sudah disurvei. Sini. Sini udah gak apa-apa depannya sungai. Wes depannya sungai. Tuh, udah berangkat tuh. Takut. Gak apa-apa pegangin ya. Tuh lihatin nanti ya. Nanti yang di jembatan rekaman juga ya. Tuh. Iya.
Nanti jembatannya rekaman ya, Sil ya. Terus lewat ya. Dadah kereta. Takut. Dadah kereta, dadah deh. Dadah. Dadah. Sekarang biar dapat lewat jembatan. Dadah. Bisa daya sama Mas ini sih ya. Tak sampai gak kelihatan. Selesai. Sampai gak kelihatan. Nggak habis. Tuh, dari rekam.